Saib, tus no yog hlob peb cov kwv tij. Thaib na. Nrau tus dub na, tus dub nchav zog na. Ces puas nrau. Zias tom tau, txhob txav tij tus no. Nrau ntag, nrau ntag. Nrau raug kub teg na. Raug nyob thawj xwb los tus no. Ua kub tas tas, ua kub nkaus xwb tus no. Raug kiag teg na. Raug kiag, raug kiag. Dub xoob siab lawm. Tus no nyuam qhuav nrau npluav thib ob, npluav no xwb na. Npawg Thaiv Hawj tus no muab nrau nrog npawg Ciam tus tom na. Tus dawb tw tom no. Tus no muaj hnub nyoog zog tab sis tus no nkaus ces ib nyuag me zog. Ob tug no mas nyuj, tus dawb tw no paub kub na. Rau kiag, rau kiag na. Rau kiag na. Dawb tw ua rau kiag me ntsis no. Ob tug no ces sib phim xwb nrau kiag no. Saib, yuav rov qab nrau ntag, zaum no yuav rov qab nrau na. Kub ntev thiab nyuj laus zog muaj pab xu kas ces yawg txho no kuj nkag tsis tau ti kiag thiab. Txav deb, txav deb, txav deb mus thais. Saib nws rov qab muab zias kiag no. Ua dawb tw tsis tshua kam xub sub. Nrau xwb ntag, nrau xwb ntag. Dawb tw tsis rau lawm. Los Tsav Lim tuav koj tus nyuj tiag.